Psalm 146. Molwch yr arglwydd, fe enaid mola'r arglwydd, molaf yr arglwydd tra byddaf byw, cana fawl i'm Duw tra byddaf. A gawn ni wrando a canu yn y galon, yr emyn cyntaf bore yma cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Wel, mae'n darlleniad ni y bore yma o fengi Luc ar bennod gyntaf, ac adnod 26 i 45. Luc pennod 1, adnod 26 i 45. Yn y 6 mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw i dref yng Galilea o'r enw Nazareth, at wirif oedd wedi ei dyweddio i ŵr o'r enw Joseph o dŷ Dafydd. Mair oedd enw'r wirif. Aeth yr angel ati a dweud, henffych well, tydi yr un yr rhoddodd Duw ei ffafr iddi. A mae'r arglwydd gyda thi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau, a cheisiodd ddirnad pa fath gyfarchiad a allai hwn fod. Meddai'r angel wrthi, paid â gofni Mair oherwydd cefaist ffafr gyda Duw. Ac wele byddi'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr a mab y goruchaf y gelwir Rhydd yr arglwydd Dduw iddo orsedd Dafydd ei dad,
ac fe deyrnasa ar dŷ Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel, sut y digwydd hyn, gan nad wyf yn cael cyfathrach a gŵr. Tebodd yr angel hi, daw'r ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny gelwir y plentyn a genhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Ac wele mae Elisabeth dy berthynas hithe wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a dyma'r 6 mis i'r hon a elwyr yn ddiffrwydd. Oherwydd ni bydd dim yn amhosibl gyda Duw. Dwedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd. Bydde di mi yn ôl dy air di. Ac aeth yr angel i ffwrdd oddi wrthi. Ar hynny, cychwynodd Mair ac aeth ar frys i'r mynydddir, i un o drefi Jiwda. Aeth i dŷ Zacharias a chyfarch Elisabeth. Pan glywodd hi gyfarchiad Mair, llamodd neidiodd y plentyn yn ei chroth, a llanwyd Elisabeth ar ysbryd glân. A llefodd a llais uchel, bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd, a bendigedig yw ffrwyth dy groth. Sut y daeth i'm rhan ni fod mam farglwydd yn dod ataf. Pan glywais dy lais yn fy nghyfarch, dyma'r plentyn yn fy nghroth yn llamu o'r foledd. Gwyneu byd yr honna gredodd y cyflawnid yr hyn a lefarwyd wrthi gan yr arglwydd. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd, cyn gweddio i fendith ar y gair i ni heddi. Gawn ni weddio nawr te gyda'n gilydd. O arglwydd ein Duw, Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, y Duw y Duwiau, y gwir a'r bywiol y Dduw, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, y Jehofa mawr. I ni'n diolch am gael dod gyda fron, fel ein Duw ni ac fel ein tad ni, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n dod yn ei enw ac yn ei gyfiawnder ef. Ac o arglwydd i ni'n dod eto y bore yma i addoli di o arglwydd, i droi ein meddwl ata ti, droi ein calonnau ata ti hefyd o arglwydd, a gogoneddu dy enw. Oherwydd dy fod ti'n ddew mawr a gogoneddus ac uchel, oherwydd mae ti yw ein crewr a'n cynhaliwr, ti yw y crochennydd a ni yw y clai, ti sydd wedi rhoi bywyd a ti sydd yn ein cynnal ni o ddydd i ddydd, cyn ni'n diolch eto am dy gynhaliaeth ac am dy drigaredd mawr, dy holl drigareddau yn ein bywyd ni, o ddydd i ddydd. Helpa ni i beidio blino diolch i ti o arglwydd, a chydnabod y ddaioni a dy ras cyffredinol arno ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ni'n cael dod ynghyd bore yma eto nawr, ac yn cael dod i dy geisio di hefyd. I ni'n daddoli di hefyd oherwydd dy fod ti wedi dangos dy gariad anfeidrol tuag ato ni, yn rhoi deunig anedig fab. Fel na choller pwy bynnag a gredo yn ddwyedd, ond cael ohono fywyd tragwyddo. Go arglwydd i ni'n diolch am ddyfodiad y Meseia un byd. I ni wedi canu bod ti wedi trefnu cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, bod yn mynd nôl i tragwyddoldeb, y cynllun mawr, yr arfaith. Ac o arglwydd bod ti'n cyflawni dy bwriad bob tro yn berffaith. Gyn ni diolch am yr holl addewidion yn yr Hen Testament a'r cysgodion o Iesu Grist, ac wedyn bod e wedi dod yng nghyflawnder yr amser. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ni'n gweld y tad yn rhoi ei fab, y mab yn fodlon dod a'r ysbryd glân yn gweithio yn y cyfan i gyd. Ni'n gweld dylanwad mawr yr ysbryd glân yn y darlleniad i ni wedi cael y bore yma. Ac o arglwydd wrth i ni sylweddoli hynny, ni'n gweddio nawr o arglwydd yn ein hoedfa ni heddi am ddylanwad yr ysbryd glân
arno ni hefyd o arglwydd, gar ein hoedfa ni. O arglwydd, i ni'n diolch mai fe sydd yn gogoneddu yr arglwydd Iesu yn ein golwg ni. Gan ni'n gweddio bydd yr ysbryd yn gwneud hynny yn ein plith ni bore yma, yn gogoneddu Duw, yn gogoneddu yr arglwydd Iesu Grist yn ein golwg ni. Ac i ni'n gwybod yr arglwydd mai yr ysbryd sydd yn dod â goleuni ysbrydol, un meddwl ac un calon ni. Yr un sydd yn dod â nerth ysbrydol, un bywydau ni. Ac o arglwydd fe sy'n dod â cysur a diddanwch yr efengil, un calonau ni hefyd, a fe sydd yn ein sancteiddio ni. O arglwydd, i ni'n gweddio am ddylanwad yr ysbryd arno ni heddiw. I ni diolch bod yr arglwydd Iesu wedi dod, wrth gwrs, yng nghyflawnder yr amser, a bod e wedi byw yn ein plith, wedi ei demtio yr un ffordd â ni, ond heb bechu. A bod e wedi rhoi ei hunan fel oen di-fai dros ein pechodau ni, ei mwyn ac yn ein lle ni ar groes Calfaria. A bod e wedi talu'r pris am i'w bobl gael mynd yn rhydd, cael maddeuant llawn, cael dod yn bobl yr arglwydd, cael dod yn bobl Iesu Grist, cael dod yn bobl mae'r arglwydd Iesu yn byw ynddyn nhw, trwy ei ysbryd. O arglwydd, i ni'n diolch. I ni'n diolch am waith yr arglwydd Iesu ar y groes ac yn yr atgyfodiad, bod gyda ni brawf, bod e wedi talu yn llawn a bod dim eisiau talu rhagor, bod y ffordd yn rhydd, bod y ffordd ar agor at Dduw yn Iesu Grist. I ni'n diolch bod e wedi esgyn i'r nef, i baratoi lle i ni, i anfon yr ysbryd glân, i ddod ar bywyd tragwyddol i ni, trwy gredu, i ddod â ffydd i ni, gredu yn yr arglwydd Iesu, yn yr efengil. Ac o arglwydd, i ni'n diolch bod e'n eiriol troson ni yn y nef nawr, bod e'n ein cynrychioli ni, bod e fel yr archoffeiriad yn cario'n henwe ni ger bron yr orsedd. O, i ni'n diolch. Ac o arglwydd, i ni'n diolch y bydd e'n ymddangos eto. Diolch bod ni'n disgwyl hefyd, fel oedd y credinwyr yn disgwyl yn amser y doethion a Mair a Elizabeth a Zacharias a Simeon. O'n nhw'n disgwyl, ond i ni'n disgwyl hefyd. Disgwyl yr ail ddyfodiad. Pan fydde'n dod i orffen gwaith yr iachawdwriaeth yn llawn. O arglwydd, i ni'n diolch bod gyda ni obaith bywio yn yr arglwydd Iesu. Felly ni'n gweddio dros ein hoedfa ni heddi nawr i ti fod gyda ni arglwydd, i'n ti amlygu dy presenoldeb sanctaidd yn ein plith. I ni brofi gweinidogaeth yr ysbryd glân trwy'r gair. Go arglwydd, i ni'n gweddio dros oedfaon eraill yn ein gwlad ni hefyd, ac yn gofyn dyfendith, ac i ni yn gofyn arglwydd i ni brofi mwy a mwy o ddylanwad yr ysbryd yn ein tir ni unwaith eto. Yn arbennig i ti yn bywhau ni o arglwydd fel dy bobl yn y dyddiau hyn. Ac wedyn ni bod y fendith yn mynd tu hwnt i ni wrth gwrs i achub eraill. O arglwydd, i ni'n gofyn i ti fywhau dy waith. Ac i ni'n cyflwyno ein gilydd arglwydd, helpa ni fel Elizabeth i fod yn llawn o'r ysbryd glân ac i garu ein gilydd, ac i ofalu am ein gilydd, i weddio dros ein gilydd, ac i lawenhau yn ein gilydd o arglwydd, ac yn dyfendith di arnom ni. Ac ni'n cofio am y rhai sydd mewn llesgedd a gwendid, rhai o arglwydd mewn cartre neu gartre, ac y rhai sydd yn dal mewn cyfnod o alar. Ni'n gweddio drostyn nhw, gofyn i ti nerthu nhw bob un, y rhai sy'n teimlo'n bryderus falle, helpa nhw i beidio a bryderu gormod, pan di fod yn dawel i meddwl yn Iesu Grist. Helpa ni gyd i gadw'n llyged ar yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd yn arbennig yn y cyfnod sydd o'n blaen ni, helpa ni roi Iesu Grist yn y canol nawr, yng nghanol prysurdeb y nadolig bydol sydd o'n cwmpas ni. I ni'n rhan ohono fe, wrth gwrs, ond helpa ni roi yr arglwydd Iesu yn y canol bob amser. Ac o arglwydd, i ni'n cofio am y rhai sydd yn dioddau, fel ni wedi clywed am y casgliad wrthos nesaf,
llawer yn dioddau mwy nawr oherwydd y Covid a'r erledigaeth yn parhau. Sri Lanka, i ni'n darllen amdani nhw wythnos yma. Rhai wedi cael ei roi yn y carchar a ymosodiadau, rhai'n cael ei lladd o hyd arglwydd. Ni'n clywed am India hefyd, yn ogystal â'r gwledydd yn Affrica ac Asia. Arglwydd nerthad y bobl i ni'n gweddio. A helpa ni gyd i farw i ni'n hunain ac i fyw yn nerth Iesu Grist. Derbyn ein diolch ni nawr felly. Derbyn ni llefara wrthon ni arglwydd, helpa ni dderbyn dy air. Gyn ni'n gweddio bydd yn cael effaith arno ni, newid ni o ogoniant i ogoniant. Mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Right. Wel, falle gallwn ni gael y sleid nawr te. Os ych chi o ryw oedran arbennig, byddwch chi'n wedi cofio gweld y dyn yna. Hawl dyn ni roi llaw lan. Chi'n cofio gweld y dyn yna? Ie, timlo'n hen nawr. Ie. My favourite advert ever on TV, I think. Mae'r dyn yma, mae'n trio cael tynnu llun mewn photo booth. A mae'n ffili cael ei wallt yn iawn. Mae popeth yn mynd yn wrong. Mae wallt, chi'n gweld, wedi mae'n rhy uchel neu mae'n rhy isel. A mae popeth yn mynd yn wrong iddo fe. Ond mae gyda fe cigar. Everything goes wrong when he's in the photo booth, trying to have his photo taken. But he's got a cigar. You mustn't smoke cigar. I'm not saying that at all. But he's got a cigar. And the catchline is, happiness is a cigar called Hamlet. When everything else goes wrong, popeth arall di mynd yn wrong, can have your cigar. Happiness. Ac wrth gwrs, mae gyda pobl gwannol syniadau nawr, beth yw bod yn hapus yn y dyddiau hyn. Beth fydd bod yn hapus nawr yn yr wythnosau sydd i ddod. We've all got ideas about what will make us happy in the days to come. Let's have a look. Well, there we are. We're looking forward to Christmas and the Christmas presents under the trees. And for some, that will be a happiness of Christmas. And then, cael y teulu, tri teulu, maximum gyda'i gilydd. Cael y teulu gyda'i gilydd, gymaint a gallwn ni, os ni'n gallu, mae hwnna fydd yn neud ni yn hapus dros y Nadolig. A mae yn help, wrth gwrs, os ni'n gallu gwneud hynny. Ac wedyn ni'n dod at y darlleniad heddi. We come to the reading we had today, the story of Mary and Elizabeth. And Mary going to visit her cousin Elizabeth. She was expecting a child. And Mary had the news from Gabriel that she was going to have a very, very special child, and she was blessed by God. And Elizabeth, mae'n cael ei llenwi ar ysbryd glân. Sylwch chi falle yn y darlleniad. Elizabeth is filled with the Holy Spirit when Mary greets her. She's full of the Holy Spirit. The child she's carrying, which is John the Baptist, jumps inside her, in her womb. And she's filled with the Holy Spirit. And she says, how blessed you are. Bendigedig wyt ti. Ti wedi cael dy fendithio yn fawr iawn, iawn. A mor fendigedig yw ffrwyth dy groth di hefyd. Ac yn ni'n cael ein atgoffa fyna, beth yw gwir hapusrwydd. What's the real happiness and the best happiness or blessing that we can have is to be under God's blessing, God's favour on our lives, that He is with us, as He says to Mary, that He's chosen us. Mae di'n dewis ni yn Iesu Grist i fod yn bobl iddo fe, bod e gyda ni, bod am ein bendithio ni a'n defnyddio ni, ac y bydd e gyda ni. Ac felly, gallwn ni brofi hwn. A dyma i ni eisiau profi. Dyma mae Duw am i ni brofi, of course. This is what God wants us to have, the best happiness, the real joy of being blessed. Yn wyn ein byd
ni'n gweld yn y Gymraeg, dan fendith Duw. Dau beth sydd eisiau ni wneud, two things we must do. We must come to the Lord Jesus, because it's in him we have the true blessing of God. Ac yn ail, dod at Iesu, ymddiried a chredu ac i fyddhau i air Duw. Secondly, we must trust and obey God's word. And we'll see more about that. Welwn ni mwy am hynny nawr yn y neges. Diolch. Wel, gawn ni rando a canu'n fewnol a myfyrio ar yr ail emyn gyda'n gilydd. Fy Iesu ngwaredwr. Arglwydd oes neb fel ti yn deilwng yn wir o moliant i, rhyfeddol yw dy gariad cryf. Wel, gawn ni droi nôl nawr at yr ail ran o'r darlleniad, ymweliad Mair ac Elizabeth, ac wedyn Can Elizabeth. Ni'n dechrau cyfnod yr advent heddi, wrth gwrs, ac ni'n meddwl yn ôl am ddyfodiad yr arglwydd Iesu i'r byd. Heno byddwn ni'n meddwl ymlaen am yr ail ddyfodiad. Ni'n disgwyl yr ail ddyfodiad o'r nef. Yn bore, meddwl am ei ddyfodiad bore yma nawr te, a'r cyfnod bach yma just cyn iddo fe ddod. Ac yn Efengil Luc, mae'n siŵr bod chi wedi sylwi, mae nifer o cyneuon pwysig a gogoneddus yn cael eu cyfnodi ar ein cyfer ni yn yr amser yma cyfnod dyfodiad Meseia mewn cnawd. Elizabeth, Mair, Zechariah, Simeon, gallech chi ychwanegu yr ynghylion hefyd, wrth gwrs, cyn ni'n edrych nawr ar gan Elizabeth.
O ran y cyd-destun nawr te, mae Mair, fel sylwch chi, mae'n siŵr yn y darlleniad, mae wedi teithio lawr o Nazareth nawr te i Jiwda at Elizabeth, sydd yn perthyn iddi, cnither mwy na thebyg, ac oedd hi erbyn hyn yn y 6 mis o feichiogrwydd. Ac mae llawer yn meddwl, gallwn ni ddim profi fe'n hollol, llawer yn meddwl taw Hebron ydy'r dref yma yn Jiwda. Dyma'r dref a roddwyd i deulu Aron, yr offeiriad, chi'n gweld? Sacharia'n offeiriad. Llawer yn meddwl mae dyma ble ddigwyddodd y cenhedlu o'r ysbryd glân, ond yn bendant gallwn ni ddim profi hynny. Dyma'r tir a roddwyd nawr te i'r offeiriaid, fel o'n ni'n gweld, gweud teulu Aron. Dyma lle oedd Abraham ac Isaac a Jacob a'i gwragedd wedi eu claddu. Dyma lle gafodd Dafydd ei eneinio yn frenin. Brenin Jiwda a brenin Israel. Wel, dyna fe. Dyna farn rhai am hynny. Mae'n ddiddorol. Wrth i ni ddod at gân Elizabeth nawr te, mae'n gân o dan ddylanwad yr ysbryd glân. A tybed, ydych chi di sylwi, mae'n hawdd i ni beidio sylwi a mynd heibio cyfraniad a dylanwad yr ysbryd glân yn y cyfnod yma. Mae'n bwysig iawn iawn. Mae yna'n glir yn yr ysgrythyr, ond mae'n hawdd hefyd i ni ei fethu. Mae Elizabeth yn torri allan i ganu, mae'n cael ei llenwi ar ysbryd glân. Nid jyst can sy'n dod i'w meddwl hi, fel mae rhywun sydd yn dda am sgrifennu caneuon, all of a sudden mae rhywbeth yn gweld rhywbeth, a mae can yn dod i'w meddwl nhw, mae'r awen yn dod, chi'n bod? Na, nid dyna beth sydd fan hyn. Mae'n cael ei llenwi ar ysbryd glân i fynegu'r geiriau sydd yn dod o'i gennau hi. Ac mae'r plentyn yn neidio o lawenydd, Ioan Fydyddiwr, yn ei chroth wrth glywed cyfarchiad Mair. Ac felly mae rhaid i ni gofio rôl yr ysbryd glân yn yr ymgnawdoliad. Beth i ni'n cofio nawr amser y Nadolig. Achos mae'n iachawdwriaeth ni, chi'n gweld, yn waith gan y tad, y mab, a'r ysbryd glân. Y drindod, yn un, yn gweithio ac yn cydweithio i'n iachawdwriaeth ni. Mae hwnna'n bwysig iawn bod ni'n cofio hynny. Mae'n ryfeddod. Mae'n rhywbeth i wneud ni'n ostyngedig iawn. Bod y diwdod yn y gwaith gyda'i gilydd fel petai yn un, a'r personau yn cymryd rôl gwahanol yn ein achubiaeth ni, fel i ni'n gweld yn yr Efengyl. A gyda'r ysbryd glân nawr te, y fe sy'n agor croth Elizabeth, wrth gwrs, pan mae wedi mynd heibio, ac oedd hi'n pawb yn dweud, wel, mi oedd hi'n ddiffrwyth yn dyfa. Ac wedyn ni, mae hi'n cael plentyn, ond nid unrhyw blentyn, y proffwyd ola dan yr hen oruchwiliaeth, yr un sy'n paratoi y ffordd ar gyfer y Meseia, Ioan Fydyddiwr. Yr ysbryd glân sy'n plannu'r hedyn dwyfol yng Nghroth Mair, wrth gwrs. Yr ysbryd glân sy'n neud y gwaith yna. Sut mae hwn yn mynd i fod, meddwl mai? Sut all hyn digwydd? Yr ysbryd glân a ddaw arnat. Dyna sut fydd e'n digwydd. Y fe, person yw'r ysbryd glân, y fe, osododd ryfeddod yn mynd i hwnt i'n deall ni, wrth gwrs. Fe yn dod ar Mair. Fe, nawr te, sy'n llanw Elizabeth i fynegu'r geiriau hyn, nes ymlaen. Mae'r un peth yn union yn cael ei ddweud am Secharia a'i gân mae'n cael ei lenwi ar ysbryd glân. Yr un peth gyda Simeon, wedyn ni, mae'n cael ei arwain i'r deml ar yr amser cywir, pan mae Mair a Joseph yn cyflwyno'r baban Iesu, a mae'n cael ei arwain trwy'r ysbryd. Ac mae wedyn yn canu dan arweiniad a dylanwad yr ysbryd glân. Ac mae'r caneuon i ni'n cael fan hyn yn ganeuon hyfryd iawn. Maen nhw'n gogoneddu
Duw, wrth gwrs. Ac gyda ni nawr te, ac yn llawenhau yn yr arglwydd ac yn ei fendithion ac yn ei ras a'i gariad. Gyda Elizabeth fan hyn nawr te, mae fel petai am ddweud wrthon ni, oni Duw yn dda. Pa mor dda yw ein Duw ni. Mae fendith yn rhyfeddol. Pa mae gyda ni. Pa mae yn ein bendithio ni. Mae'n rhyfeddol. Mae'n ogoneddus. Mae gyda gymaint o lawenydd yn yr arglwydd, yn ei waith, a gymaint o gariad at yr arglwydd ac at eraill. Gymaint o gariad ganddi at Mair hefyd. Dwi'n ni weld chydig o hynny wrth fynd ymlaen. Ac felly mae'n dechrau fel hyn o te, bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd. Blessed yn Saesneg. A mae rhaid ni fod yn glir fan hyn, o dan fendith Duw. Mae hyn yn golygu. O dan fendith Duw. Oedd Mair wedi cael ei bendithio mewn ffordd unigryw ac arbennig. Oedd hi'n cael cario mab Duw a'i ddwyn i'r byd fel petai. Oedd hi wedi cael y fath fraint, y fath fendith yn dod arni hi. Bod ffafr Duw yn gorwedd arni hi. Ni'n clywed y geiriau gan yr angel Gabriel 28, henffych well tydi, yr un yr rhoddodd Duw ei ffafr iddi. Mae gyda hi, wedi bendithio hi. Mae'r arglwydd gyda thi. Ac mae'n cael ei alw yn mam fy arglwydd. Mam y Mesaia. Iawe yn ddyn y Mesaia. Mam yr arglwydd. A chi fraint. A nawr te, siw mae hwn yn berthnasol i ni bore yma? Wel, mae beth oedd yn wir am Mair yn gorfforol wir. Cafodd yr arglwydd i roi fel petai yr hedyn a'i blannu ynddi hi. Mi ddath yr ysbryd glân arni. A beth oedd yn wir amdani hi yn gorfforol, yn wir amdano ni yn ysbrydol. A'r Cristion hefyd, dan fendith cyfoethog Duw, i ni wedi cael ffafr Duw yn Iesu Grist, mae'r arglwydd gyda ni. A mae'r arglwydd Iesu ynom ni. Medde'r Testament Newydd wrtho ni. Mae'r arglwydd Iesu ynom ni trwy ei ysbryd. Mae'r adnod yn dod lan nawr te o'r Colosiaid. Diolch yn fawr. Colosiaid pennod 1, adnod 27. Crist ynoch chi. Beth yw dirgelwch yr Efengyl? A mae'r Efengyl yma nawr i bawb, medde'r Apostol Paul fan hyn, nid jyst i'r Iddewon, ond i'r holl fyd. Beth yw e? Crist ynoch chi, gobaith y gogoniant. Hwn yn rhyfedd yn dyfa. Crist gyda ni, ie. Crist yna ni, fo'n plaid ni, ie. Crist ynom ni. Crist ynoch chi, gobaith y gogoniant. Wrth gwrs, mae'n corff ni yn deml yr ysbryd glân. A mae'r arglwydd yn trigo yno ni trwy ei ysbryd. Trwy ei ysbryd, mae yno ni. Achos mae'r ysbryd glân, dyw e ddim yn gwneud ni'n ymwybodol ohono fe ei hunan, mae'n gwneud ni'n ymwybodol o'r arglwydd Iesu. Bob amser, mae'n gogoneddu yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n ymwybodol, mae'r arglwydd sydd yno ni. Mae'r arglwydd sydd gyda ni. Trwy ddylanwad yr ysbryd glân. Ac yr adnod fach yma nawr te yn Galatiaid 4 ac adnod 19. Fy mhlant bach, a rwyf unwaith eto mewn gwewyr esgor arnoch, hyd nes y ceir ffurf Crist ynoch. Bydde fe wedi bod yn well, falle bach mwy clir, hyd nes i Grist gael ei ffurfio ynoch chi. Dyna bydde ore. Nes bod Iesu Grist yn cael ei ffurfio ynoch chi. Nawr, mae'r Apostol Paul fan hyn, mae mixed metaphor, llwyr gyda'r Apostol fan hyn.
Mae'n siarad fel petai e'n fam i ddechrau, mae e mewn gwewyr esgor. Falle gallech chi feddwl amdano fe fel midwaith hyd yn oed budraig, a mae e mewn gofid gyda'r un sydd yn cario plentyn. Ond mae mwy fel mam, ond dim ots, a mae'n sôn am y Galatiaid nawr, a mae nhw, chi'n gweld, mae'r arglwydd Iesu yndyn nhw yn cael ei ffurfio. Nawr mae'r gair yna'n air arbennig iawn. Y gair ffurfio, dyna'r air pan mae embryo yn tyfu ac yn dod i ffurf plentyn yn y groth. Dyna fe, dyna'r un gair yn union. A mae'n poeni amdanyn nhw. Maen nhw wedi cymryd cam yn ôl yn y ffydd. Chi'n cofio am y Galatiaid, yn cael ei dylanwadu gan rhai Iddewon, oedd yn dweud o rhaid iddyn nhw gael ei enwaedu a mynd nôl at y gyfraith ac ychwanegu hwnna i gyd at gredu yn Iesu Grist. A mae'n poeni amdanyn nhw yn ofnadw, a mae'n gweud, come on, am rhaid i ddod nôl at yr arglwydd Iesu. A wy'n poeni amdano chi, nes bod Crist yn cael ei ffurfio yno chi. Mae'n ddarlun rhyfeddol, anhygoel, bod yr arglwydd Iesu yn dod i ffurf ac i siap yno ni. Na beth mae hwnna'n golygu? Darlun yw hwnna. Darlun yw wrth gwrs. Wel, beth sy'n digwydd yw bod delw Iesu Grist arno ni. Bod ôl Iesu Grist arno ni. Bod ni'n dod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu. Ond y darlun bod e'n cael ei ffurfio yno ni, bod e'n amlwg bod ni'n cario'r arglwydd Iesu fel petai. Bod ni'n bobl yr arglwydd Iesu. Dyma beth mae un yn ei ddweud. Mae Crist yn cael ei ffurfio yno ni, yr un peth a dweud i ni'n cael ein ffurfio yng Nghrist. Oherwydd i ni wedi cael ein geni o'r newydd i fod yn greaduriaid newydd ynddo fe. Ac mae e ar y llaw arall yn cael ei eni yno ni, mwyn i ni fyw ei fywyd ef. John Calvin sy'n gweud hynny. Beth mae'n golygu? Wel, mae Iesu Grist yno ni. A mae ddelw fe i ôl e'n dod yn fwy amlwg i fod yno ni. Bod e'n dod yn bopeth i ni. A bod ni'n dod yn debyg iddo fe. Bod e'n cael ei ffurfio yno ni. Ac wrth gwrs, oedd Mair yn cael y fraint o'i ddwyne i'r byd. A trwy hynny, wrth gwrs, trwy ni ddod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu, mae'n rhan o'r ffordd mae Duw yn ei gyflwyno fe i'r byd. Trwy ei bobl, trwy ni fod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Bod y byd yn ei weld rhywbeth ohono fe, ynom ni. Ac ni'n gweld llawenydd Elizabeth fan hyn. Wyt ti dan fendith Duw yn y fath ffordd. Ac mae'r un peth yn wir amdano ni fel Cristion y bore yma. I ni wedi profi gras Duw, i gredu yn yr arglwydd Iesu, a trwy ei ysbryd glân mae e'n trigo yno ni. I gael ei ffurfio yno ni, nes bod ni'n dod yn fwy tebyg iddo fe. Wel, gadewch i ni ddiolch y bore yma am hyn i ddechrau. Mae hi'n llawenhau yn fawr yn y fraint gafodd Mair, chi'n gweld? Mae'n gweld bendith Duw ar Mair ac yn dod yn fendith i'r byd. Ac mae hwnna'n rhywbeth unigryw, hanesyddol, wrth gwrs. Ond mae'n egwyddor ysbrydol i ni dan fendith Duw. Bod yr arglwydd gyda ni, bod yr arglwydd yno ni, trwy ei ysbryd glân. Ac y nod yw iddo fe gael ei ffurfio yn llawnach ynom ni. A dyma chi weddi nawr te ar gyfer yr advent. Oedd y plentyn bach yn cael ei blannu, wrth gwrs, yn y groth, ac wedyn dros y 9 mis yn tyfu'n cael ei ffurfio. Dyma chi weddi i ni bod Iesu Grist yn cael ei ffurfio ynom ni, dod yn fwy amlwg yno ni, wrth i ni ddod yn fwy tebyg iddo fe. Nawr, na'n weddi falle, sa'ch chi'n defnyddio yn hymor yr advent. Bod e'n dod yn fwy amlwg ynom ni a thrwom ni hefyd. Yn ail,
bendigedig yw ffrwyth dy groth. Bendigedig yw ffrwyth dy groth. Mae hefyd dan fendydd Duw, yr un sydd yn mynd i ddod o'r groth, y Meseia. Dyma'r un y mae'r tad yn ymhyfrydu ynddo fe. Ac felly, mae'n fendigedig ynddo fe ei hunan. Wrth gwrs, mae'n haeddu gael ei fendithio, ond fan hyn mae dan fendydd. Yr un gair ac ar gyfer Mair. Dan fendydd Duw. Ac dyma'r un yma Duw y tad yn ymhyfrydu ynddo fe. Ers tragwyddoldeb ac wrth iddo fe ddod yn ddyn a bod yn ifydd hyd angau. A mae Iesu Grist wedi dod i'r byd i gyflawni ei waith, fel bod ni yn cael dod i'w nabod a bod y tad a'r mab yn dod i ymhyfrydu wedyn yno ni hefyd. Bod ni profi yr un hyfrydwch na, bod e'n ymhyfrydu yno ni, bod ni dan ei fendydd fel na. Nawr te, diarhebion, pennod 8, 30 a 31. Dyma chi bennod ar ddoethineb, os chi'n cofio, a mae doethineb yn siarad fel person. Ac mae'r hen esbonwyr, beth bynnag, dyw pawb nawr ddim. Yr hen esbonwyr yn sicr yn gweld yr arglwydd Iesu fan hyn, a fyna yn ei plith nhw. Roeddwn ni wrth ei ochr yn gyson. Yn rhagwyddoldeb nhw, a roeddwn ni wrth ei ochr yn gyson. Mae rhai yn ychwanegu fel pensaer, fel yr un oedd yn creu, wrth gwrs, fel yr un oedd yn trefnu gydag. Yn hyfrydwch iddo beunydd. Bob dydd. Oedd y mab a'r tad yn ymhyfrydu yn ei gilydd. Yn ddifarwch o'i flaen yn wastad, yn ymddifyru yn y byd a greodd, ac yn ymhyfrydu mewn pobl, neu meibion dynion, neu'r ddynoliaeth. Dyna mae hwnna yn ei olygu fanna. Felly, ni'n cael y perthynas yma, y tad a'r mab, cyn dod i'r byd, yn ymhyfrydu yn ei gilydd, yn yr ysbryd, wrth gwrs. Ac wedyn ni'n cael proffwydoliaeth am y Meseia yn Eseia 42, a mae'r un peth yn cael ei ddweud eto. A mae'n cael ei ddyfynu yn y Testament Newydd, wrth gwrs, am Iesu Grist. Dyma fy ngwas, yr wyf yn ei gynnol. Betholedig, dwi wedi ddewis ei wneud gwaith arbennig iawn. Yr wyf yn ymhyfrydu ynddo fe. Rhoddais fy ysbryd ynddo i gyhoeddi barn i'r cenhedloedd. Mae Duw y tad, mae'r nef, yn ymhyfrydu yn y mab. Wrth iddo fe yn ei hunan, ac wrth iddo fe ddod nawr i'r byd. Wrth iddo fe ddod ag agwedd gwas. Wrth iddo fe ddod i roi ei hunan dros ei bobl. Wrth iddo fe ddod i sefydlu teyrnas Dduw ar y ddaear. Mae'r tad yn ymhyfrydu, delighted, ymhyfrydu, dwlu ynddo fe. Fel i ni'n gweud, dwlu arno fe. A wedyn ni'n cael eto, Mathew 3. A dyma lais o'r nefoedd. Y bedydd yw hwn nawr chwn. Mae wedi bod yn ifydd yn sefyll gyda ni yn y bedydd, dangos bod e gyda ni. Mae'n mynd i farw drosto ni, a mae'n sefyll gyda ni. Dyw e ddim angen i olchi'n lan, ond mae'n sefyll gyda ni sydd angen ein golchi, a mae'n cael ei fydyddio. Hwn yw fy mab, yr anwylid, ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Mae'n dod eto yn y gwedd newidiad. Waw. Beth sydd yn well, beth all fod yn well yn y byd yma, na bod dan fendydd Duw. Beth welson ni am Mair, bod Duw gyda hi, bod ffafr Duw arni, a bod y mab ynddi hi. Sy'n byd yn well na. Nothing beats that. Ac wedyn fan hyn, beth sydd yn well, na bod Duw yn ymhyfrydu yno ni. Wel, dyma beth ni'n clywed am y mab fan hyn. Gallwch chi feddwl am unrhyw beth mwy mewn bywyd. A bod Duw yn delighted yno ni. Y Duw mawr, ein creuwr, a'n cynhaliwr ni. Does dim byd mwy i gael na hynny. Does dim byd. A dyma beth ni'n darllen wedyn ni yn Ioan 15. Sori bod hwn yn llai
Mae'r dyfyniad y bach yn hirach. Mae'r arglwydd Iesu yn sôn nawr, fel mae'n mynd i roi hunan drosto ni ac yn y blaen, a mae'n sôn am y wir wynwydden. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyfinau wedi eich caru chi. Arhoswch yn fy nghariad, os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad, yn union fel yr wyf fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr wyf yn aros yn ei gariad ef. Nawr, beth mae Iesu Grist yn dweud fanna? Fel mae'r tad yn caru'r mab, fel mae'r tad yn ymhyfrydu yn y mab, mae'r mab wedi'n caru ni, mae'n ymhyfrydu yno ni ac i ni'n aros yn ei gariad ac yn ei hyfrydwch os i ni'n ei garu fe wrth fod yn ifydd iddo fe, wrth gadw ei orchmynio. Felly, beth mae'r Efengyl yn rhoi i ni yw bod ni'n dod yn hyfrydwch i Dduw, yn delight i Dduw yn Iesu Grist. A mwyaf i ni'n ei garu fe ac yn ymhyfrydu ac yn dangos ein cariad yn yr arglwydd, trwy ei fuddod at yr arglwydd, mwyaf fyddwn ni'n profi ei hyfrydwch ynom ni. Does dim byd gwell na i gael. Yn gweddio, byddwn ni yn profi hynny mwy a mwy, yn ymor yr advent nawr, ac yn y flwyddyn sydd o'n blaen ni. Ac yn ola, gwyn ei byd. Mae gair gwahanol fan hyn nawr yn adnod 45. Nid bendigedig, yr un yw'r ystyr mewn gwirionedd, blessed, o dan fendith Duw, ond mae'r gair yn wahanol. Chi'n cofio Archbishop Macarios? Wel, na fe na'r gair groeg am gwyn eich byd, Macarios. A'r un gair mae'r arglwydd Iesu'n defnyddio yn y bregaeth ar y mynydd, gwyn ei byd y clodion yn yr ysbryd, Macarios. Ond eto, yr un yw'r ystyr, dan fendith gyfoethog Duw. A mae Mair nawr, gwyn ei byd. Pam? Pam mae'n gwyn ei byd? Mae wedi credu yr hyn a lefarwyd wrthi gan yr arglwydd. Trwy ffydd. Mae wedi credu gair Duw. A mae wedi credu gair Duw trwy Gabriel, trwy yr angel. Beth wedodd yr angel wrthi te? Wel, dyma beth wedodd yr angel. Mae ffafr Duw arni, mae gras Duw, mae bendith Duw arno ti. Mae'r arglwydd gyda ti. A falle bod hi'n teimlo hynny. Beth oedd hi'n teimlo pa welodd i angel oedd ofon ac arswyd wrth gwrs. Ond mae'r arglwydd gyda thi. Byddai'n beichiogi ac yn esgor ar fab. Bydde fe'n cael ei alw yn Iesu, Iesua. Bydde fe'n fawr iawn, yn fab y goruchaf. Bydde fe'n frenin a'i deyrnas yn para am byth ac am byth ac am byth. Bydde fe'n cael ei alw'n fab Duw. A bydde hyn i gyd yn digwydd trwy nerth a gallu Duw. Nid i nerth hi, trwy'r ysbryd glân. Ac fel esiampl arall, mae Elizabeth i pherthynas. Nawr yn ei 6 mis yn feichiog. Oherwydd, does dim yn amhosibl gyda Duw i gyflawni ei waith a'i bwrpas. Dyna'r neges. A mae'n credu fe. Mae'n credu fe. Ond wrth gwrs, wrth i ni edrych ar y paragraff cyntaf yna, gaethon ni yn y darlleniad, i ni'n gweld sut mae ffydd hi ar waith. Mae hwn yn helpu ni. Yn helpu chi a fi. Beth mae hwnna'n golygu? Bod hi'n credu fe. Okay. Wel, y peth cyntaf, mae wedi ei chynhyrfu. Mae'n gweld angel. Mae wedi ei chynhyrfu. Mae siŵr o fod yn ofon. Beth mae hyn yn golygu? Dwi ddim wedi profi dim byd fel hyn o'r blaen. Dwi ddim yn deall y peth. Mae wedi syfrdanu. Mae'n astonished. Na'r peth cyntaf. Mae'n cyffesu wedyn bod hi ddim yn deall. Sut all hyn fod? A beth wyt ti'n dweud wrtho hi yn amhosibl? Sut mae hwn yn mynd i ddigwydd? A neu hadwaith onest naturiol. Mae'n gofyn cwestiwn.
Di ddim yn gofyn cwestiwn mwyn peidio credu a mynd i ffordd ei hunan. Mae'n gofyn cwestiwn, dwi ddim yn deall. A mae'n dal yn credu, cofiwch. Mae'n bwysig. Wedyn ni, mae'n ymwybodol o ei chyfyngiadau hi. Dwi ddim yn briod. Siwd mae hyn yn mynd i ddigwydd i fi? Siwd? A mae'n cael yr ateb. Gallu Duw yw e, paid y poeni, nid ti, gallu Duw fydd hyn i gyd. Gwaith Duw fydd e, yn gweithio arna ti a trwyddo ti. Ond mae hi'n ymwybodol, dwi ddim yn, mae bod hi'n credu ddim yn golygu, allai wneud hyn. Bydd hwn ddim yn broblem, iawn. Na, siwd yn y byd allai. Mae hwn yn amosibl i fi. A sawl gwaith i ni'n teimlo fel yna. Hwnna ddim yn golygu bod hi ddim yn credu y gair. Ond mae'n dod i'r man, mae'n cyflwyno ei hunan wedyn ni i wasanaeth yr arglwydd. Dwi dal ddim yn deall yn iawn, mae'n dal mewn sioc, ond mae'n cyflwyno ei hunan i wasanaeth yr arglwydd. Dyma law forwyn yr arglwydd. Reit, wi ar gael. Wi'n fodlon, wi ar gael. Mae'n ymddiried a mae'n i fyddhau. Fel mae'r emyn yn Saesneg, trust and obey. Trust, ddim yn deall y cwbl, obey. Mae'n barod, mae'n rhoi hunan yn llaw yr arglwydd. A mae'n gwneud rhywbeth diddorol iawn. Mewn ffydd, mae hwn yn bwysig. Mae Gabriel wedi rhoi hint iddi, chi'n gweld? Felly bod e'n fwy na hint. Os ti moyn esiampl o allu Duw, wel mae Elizabeth yn ei 6 mis, mae'n gweud. A mae'n dilyn y peth lan. Mae'n dilyn y peth lan. Mae'n mynd i weld Elizabeth. Mae'n mynd i gael cymdeithas gydag Elizabeth. Mae'n mynd i weld beth sy'n digwydd gyda hi. Mae'n dilyn gair yr arglwydd lan. Mae'n mynd ar ei ôl e. Chi'n deall? Mae'n mynd i chwilio yn ddyfnach ac mae'n cryfhau ei ffydd. Achos beth mae yr arglwydd yn neud trwy'r angel, mae'n rhoi arwydd. Mae'n rhoi esiampl o'i allu. Mwyn cryfhau ei ffyddi. Mae'r arglwydd yn garedig iawn. Mae'n gwneud hynny. Mae'n rhoi weithiau arwyddion. Mae'n rhoi esiampl i ni. Mae'n rhoi atebion i'n gweddiau ni'n cadarnhau ni yn ein ffydd. Bod e gyda ni, bod e ar waith yno ni. Dy bydd e'n gorffen ei waith yno ni nes ymlaen. A nawr, mae Elizabeth yn rhoi cadarnhad trwy'r ysbryd glân. Bod bendith gyfoethog yn ef arni hi. Cadarnhau gair yr angen. Mae Duw gyda ti. Mae'r arglwydd ar waith yno ti. A mae'n mynd i dy ddefnyddio di. Wel, mae'n gan hyfryd gogoneddus, mae'n ysbrydoledig yn yr ystyr cywir nawr, dan ddylanwad yr ysbryd glân. Beth yw arwydd o berson? Beth ni'n gallu gweld o'r gân sy'n arwydd o berson sydd wedi ei llenwi ar ysbryd glân. Nid bod hyn yn dweud popeth, ond beth ni'n gweld yn Elizabeth yn y gân? Mae'n llawenhau yn yr arglwydd a'i fendithion rhyfeddol. A'r peth cyntaf, mae'n llawenhau yn yr arglwydd a'i fendithion rhyfeddol. Sdim byd fel bendith a ffafr yr arglwydd arna ni. Yr un sydd wedi rhoi mab ei fynwes. Un byd ni, fel baban i ddechrau, y Meseia, yr arglwydd. Crist yr arglwydd. Mae wedi rhoi y fendith i Mair o'i gario fe a'i gyflwyno i'r byd, sydd yn ddarlun o'n breintiau ni fel Cristnogion. A beth ni'n gweld yn Elizabeth, mae'n llawenhau yn y ffordd mae'r arglwydd yn bendithio Mair. Mae'n llawenhau yn yr arglwydd a'i fendith ar Mair. Nawr mae Mair yn ifancach, mae'n eitha dinod, di ddim yn wraig o ffeiriad fel Elizabeth. Ond does dim hint o chwerwder, cenfigen. Mae'n llawenhau yn yr arglwydd. Y fendith mae hi wedi cael, ond y fendith mae Mair wedi cael hefyd. Mae'n llawenhau. A mae hwnna'n arwydd o berson
sydd wedi cael ei lenwi ar ysbryd glân. Llawenhau yn yr arglwydd, yn yr efengil wrth gwrs. Llawenhau a hiraethu am fendith Duw ar ein gilydd. I fi, arweinidog arall, gymaint ag arna i'n hunan. Llawenhau a dyhau am fendith a gweld ôl bendith yr arglwydd arno ni, ar ein gilydd ac ar ein gwaith ni. Mae hwnna'n arwydd o berson sy'n llawn o'r ysbryd glân. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air i ni yn y gan fach yma y bore yma. Gweddio bydd pethau'n aros gyda ni, yn ein taro ni ac yn dwy'n ffrwyth yn ein bywyd. Amen. Wel, gawn ni droi i rando myfyrio ar yr emyn ola Iesu. Iesu, rwy ti'n ddigon. Rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r India i gyd. Diolch i ti o arglwydd am dy air i ni heddi. O arglwydd, diolch am y cyneuon i ni'n cael yn efengil lyc. Diolch am yr arglwydd Iesu, yr un aroddais di i'r byd i fod yn geidwad i ni. Ac o arglwydd, diolch bod ti di'n dewis ni yng Nghrist i fod yn bobl i ti, a bod ynom ni, bod ti ynom ni arglwydd trwy dy ysbryd glân. Ac i ni yn gweddio y bydd Crist yn cael ei ffurfio yno ni mwy a mwy. Hynny yw i stamp, i ddelw fe arno ni mwy a mwy yn y dyddiau hyn o arglwydd. I ni'n gweddio y byddwn ni'n ymhyfrydu mwy ynddo fe, ond i ni'n dyhau am wybod bod ti yn ymhyfrydu yno ni arglwydd. Wrth i ni dygaru di a bod yn ifydd i ti yn ein bywyd ni. Ac o arglwydd i ni'n dyhau am fod yn y gwynfyd yna. Beth bynnag sy'n digwydd yn ein bywyd ar y pryd, bynnag ddaw i'n rhan o arglwydd, bod ni'n profi dy fendith a dy wynfyd di. Helpa ni gadw'n llyged ar Iesu Grist, helpa ni ymddiried a credu yn dy air di arglwydd a dy garu di. Ac o arglwydd, derbyn ein diolch bod ti wedi bwriadu y fath ryfeddodau ar ein cyfer ni trwy danwyl fab. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a'r hoso gyda ni hyd nes y daw. Amen.